Bisikolog rumui tibrasa kami amchai cherjakya naijakya onglogo uslujak abo katal kokya hapang thango phayo phia slaijakya tibrasani birman rok rangthong kaham ringni shep sakamni shep no khobui lahar tei kaham salbrum no nangsugui tongmarok bialo kalaijak abo haino srai mangpli kasaka Hezamara ardi block amchayo khobjak kamuksara ADC village ni Dukmakari kamiwo bisibri romui lahar kakak Thanglaiso Khainani jingjalo kalaijak amchani Lukurok hapangni faisingtei tibrasa hampreni bagai sai rang sabaijagui tongphano soike samgo thepajaki hanei koksil jaka amchini khoroksa sakra borsaka hapangni faisingtei lahar snamna samong phaifano soike khlaijagya amchini lahar snamna bagai puila NBCC ni yago samong tongmani yagolo PWD yago rajak phano tabuk jora lahar snamjakya kho lahar hamyanati wai kabang sajakmani yagolo bo hapangni samong tangnai adongrok phai simi nai thangpayo phia tabuk phanuse o lahar snamjakya hani saka watui jorao Thanglaiso Khainani te bemar sakhamini jorao Thanglaiso Khainani bagai kaisa susuk no lama abo kakakni bagai jingjalo kalai matongo amchini Lukurok ni saka amchini Lukurok khnaini di amchini Lukurok ni khokte tamsaka koktriprano Shinmuki sara gare din Anbom Mohes Devorma non village bor kalai Dukmakari Hezamara block na abo busuk jorti Lama Hamya abo bor thangi paye Dukmakari payo Dukmakari Lama kahanda yang bus kango Lama yang na Hamya mama kakang mamang lama pai jokhan soli maya kari temas semuanya waktu Dukmakari abo bo bolong ni bisingo kalai Hezamara block ke borok da sanmung belai rok da khiklai jak dong sano haipano borok hai ni simin thong haipano khalai khalai jagya কোন খালাই যায় কেতা তাপ সুক জরা কে স্কুল কলেজ হয়তো বা হাসপাতাল থানাকে অব বিয়াংটি থাং abu yang kino kosto ke parmang lah yuta olah mati tabung nor sabna asa o lama khairuan hanai iko tabuk dia coli toma haste hapang borong mono borong naikal tu tatari khai jai khai sam khainang tungna noni o kamini bu mungkai Moha Gayamphang bo village kalai bo village ngai Dukmakari village Dukmakari village ngai obo tabuk suk jora ke nai pheko kok siming riklang kok siming riklang thang sui thang haijible bo bolok kalai bo Hezamara block Hezamara ardi block nini mungki sa sagare de mungta mangkha ande podamala o kamini bu mungkai Gayamphang ta poncet Dukmakari nomor block Hezamara tabu noro non yang kamini borok non yang lukuni borok tabu sabono asa o lama khairuan hanai tab su jote ke toy hinja tini tabu government no aso asa ta lama no nongro busuk bisiro kai tong hamte hake lama kebai kese gentong mane Vamos a comer la de. Osa baisa tone na dara. tabu su jara nor ni yang bekhak tei tabu non yang kamini bising tei kuno sanmung rok da tisa tong san koimung bulai rok sanmung bulai rok rejak da tong Dijak tong blog rok tamni bagi sopai nor blog rok thain jana kya Naji kita tangga hoja member saya merok si danya yang kai. Udah sadar aku teng kata. Lama bak kos nggak cahta batas sampai pakai. bazar hojar hoja ba office kasiri sak hamnog rogo bo lama tei thang nor tai o lama tei sa hamya ke ba Oh lama sini ta. Enggak bertanda bu. Mutena sungte bakat tu tidak ta. Kau ragu thana nang. Ini Hezamara thana sih no. ngai